Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Univers plus physique chimie de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui, on va commencer un nouveau chapitre intitulé Les trois états de la matière. Les trois états de la matière dans la page 14. Donc nous avons déjà vu précédemment dans la leçon précédente que l'eau peut exister sous trois formes ou bien sous trois états. Donc aujourd'hui on va généraliser les états sur toutes les matières. Donc الحصة اللي فاتت ولا الدرس اللي فات كنا كنتكلموا على الماء دابا غنتكلموا على لا ماتيère en général. Donc qu'est-ce que je vais apprendre? شنو غادي نتعلموا في هاد la leçon هادي. Donc le premier objectif c'est connaître les états physiques de la matière. يعني خصنا نعرفوا الحالات الفيزيائية نتاع المادة. Puis on va distinguer les états physiques de la matière. خصنا نميزو. Donc à partir des propriétés de chaque état غادي نحاولوا نميزو بين les états physiques de la matière. إلا عطاونا واحد la matière نعرفوا est-ce que quel est l'état de cette matière. Connaître les propriétés physiques de chaque état ونعرفوا كذلك الخصائص والمميزات ديال كل حالة من الحالات الفيزيائية ديال la matière. Donc هذا بالنسبة les objectifs. Donc une coulée de bronze fondu avant qu'il ne soit moulé. Donc هنايا دونك هنايا في هذه الصورة عندنا جريان ديال البرونز هو ربما النحاس، الأصل ديالو من النحاس. دونك هنا فوندو ستادير دايب افون كيل سوا مولي، قبل ما يديروه في هذا القالب هذا يولي بهذه الطريقة. هذا كيصبوه هنا كيرفعوا له درجة الحرارة حتى كيدوب هكا ولا كيون صاهر كنقولوا، ثم من بعد كيعطيوه هذا القالب هذا وهو اللي كيصاوبوا منه مثلا الميدالية البرونزية مثلا من بين الميداليات ديال الألعاب الأولمبية. Donc premièrement les états physiques de la matière, je pose une question. Donc هنايا غادي نطرحوا الإشكال. Donc شنو هو الإشكال؟ Donc la question qu'on va poser, sur combien d'états la matière qu'on trouve autour de nous peut-elle exister. يعني على شحال ديال الحالات المادة اللي كنلقاوها حولنا يمكننا اللي كنلقاوها، يعني على شحال من حالة كيمكن لها تظهر. دونك هنايا on va supposer ولا proposer que la matière، إذا غنقولوا la matière المادة peut exister sous trois états، على ثلاث أشكال ولا على ثلاث حالات، sous trois états. دونك شكون هما هاد لي زيتا؟ دونك كاين عندنا ليطا سوليد، ليكيد كما شفنا بالنسبة للو، et gazeux. Donc هادو هما les trois états qu'on peut proposer. Donc on va passer d'abord à j'analyse un document. Donc عندنا هنا des images. Donc عندنا هنا هادو des images. Donc هنايا وهادو هما les états de la matière qu'on peut trouver autour de nous. هادشي كيمكن نلقاوه حولنا. هذا c'est le sable، هادو ce sont des pierres أحجار، هذا c'est du lait، هذا c'est un ballon gonflé et un ballon non gonflé. هذا le gaz du butane هنايا، la combustion ديال هذا le gaz، الاحتراق نتاعو.
وهادو ce sont des, je crois, donc du bois, donc des pièces de bois. Donc la question, indiquer combien de formes correspondront à la matière. Donc d'après des images, donc هنا مثلا هنا la forme liquide هذا. Donc هنا la matière peut exister sous la forme liquide. هنا بالنسبة للبوا solide. وهنا بالنسبة لو بالون à l'intérieur ديالو شنو اللي خلى هاد لو بالون غونفلي؟ إذا شي حاجة كتدفعو من الداخل c'est du gaz. Donc la matière peut exister sur 3 formes. Donc indiquer combien de formes, c'est 3 formes. La deuxième question, indiquer les corps qu'on ne peut pas saisir avec les doigts. يعني شنو هما من بين هاد لي ماتيير هادو شكون هما لي ماتيير اللي ما نقدروش ناخدو بيدينا سيزير افيك لو دوا. مثلا الا خديت هنايا مثلا بغيت ناخد بيدي ما غاديش نقدر ناخدهم بيدي، ما نقدرش نهزهم بالاصابع نتاعي. دونك مثلا الا خدينا هاد لي بيير est-ce qu'on peut les saisir avec les doigts؟ oui. دونك هنايا هادو الا خديت بالاصابع ديالي غادي نهز واحد الحجره. هاد لو غاز اللي داخل ديال لو بالون est-ce que je peux le saisir avec le doigt؟ دونك je peux pas. هاد الغاز اللي داخل ما نقدرش ناخدو بيدي. دونك شنو كاين لداخل؟ سي دو لير. دونك لداخل كاين لير. دونك لير كي est à l'intérieur ديال هاد لو بالون je peux pas le saisir avec le doigt. الهواء الذي يوجد داخل هذه النفاخة لا يمكن يعني أننا ناخدوه بالأصابع. دونك هنايا لا فابور دو هاد يعني البخار ديال الماء اللي كيطلع من هاد الاحتراق. إذن كذلك on peut pas le saisir avec le doigt. Donc vapeur d'eau. Donc on peut pas le saisir. هاد لو بوا هذا وي. مثلا إلا بغيت ناخد واحد القطعة ديال الخشب ان مورسو دو بوا دونك يمكن ناخدو نهزو بيدي وغنهزو كاملا. بالنسبة لو لي كذلك لو لي je peux pas le saisir avec le doigt. donc du lait الحليب ما يمكنش ناخدو بإيد. بالنسبة لو صابل بارسيالمون كيمكن نهزو بيدي ولكن غير واحد الجزء، ما نقدرش نهز يعني واحد الكمية على حسب القبضة ديال الأصابع ديالي. وبالتالي هذا نقدروا نخليوه on peut le saisir avec le doigt mais partiellement. وبالتالي بلا ما نصنفوه هنايا. علاش؟ لأن on peut saisir une partie. donc indiquer les corps qui sont à l'état solide. donc بالنسبة لهاد 6 ديال لي زيماج شكون اللي كيمثل لينا هنا ليطا سوليد؟ كاين عندنا لي بيير الأحجار، كاين عندنا لو سابل دونك كيمثل ليطا سوليد، وكاين عندنا لو بوا. اوكي فوالا اس. donc le bois on peut donc كيمثل لينا ليطا سوليد. بالنسبة للليكيد عندنا لو لي الحليب. بالنسبة لليطا غازو كاين عندنا l'air qui est à l'intérieur ديال لو بالون، وعندنا لا فابور دو بخار الماء. هادو il appartient à l'état gazeux. Donc voilà tout ce qui concerne la séance concernant les 3 états de la matière dans la page 14 univers plus physique chimie.